Bege initerdi bu. Ölen uluğa bir çalkay ıçata sen şemene butun. Oltar behe mına task doktorlarına bu onun ıta taqstaklarına tuz oluktorun ehe bardın kepsani yakbet. Onotton Бәһә Петр Прудецкий. Гырхамы гырхан көрүнөрү гыртон киристе. Блинкине 12 место болнер. Инне экран көрүн хардут. Жолстан тас батыр Наговицын. Да. Жолстан Наговицын хамы бүгүнкү күннакы гырхата көрүнгө шүрү болтак. Онтон капсагайга дагана жол самярдыр которан калачы. Онто көрөкпөт. Кенеке хыларга капсагайга шүдү кисер курдуга мен көрдүм. Уркун бобадакта. Матананы хаме капсагая эбилибиде. Анны. Оттар албакта көрөктәһәннәр капсагай көрөгөр кисәннәр бит. Дәре бу, бәм братын. Яков Дмитриев. Яков Дмитриев бәһә мастер дыгы даганы бәдин чүдүк көтөрдө. Уны тыстаныга бәдин көрүңөр. Олог чүдүк станна битерсин миследи. Яков бәтә профессиональный спортсмен болон уже хана көрүнгө келенде баран һәм бир психологиятын көйер. Онна спортивный характердагы биллер олог. Бир капсагачы бота карары, капсагачы курдук олог, карса хох кирен. Ашкондан көйне һәрдә буллагана һәм бир атакующий балыгыня кисер. Онан Яков Дмитриев келер хылларга ошо элбак результаты көрдөрөрө болду ден эрелакпын. Анны. Оны айкап бүлтәсәп. Юha билүдә. Намыттан төрөттә болотон. Хамы дүгүн окта хамы гархан яханна кадары булыгы. Булыр böyle аспыт он хыланна төр кисә жар дыгыннары ханадар бытта. Анныга. Огама айкап бүлтәсәп тутумер геригер даганы, фюритигер даганы, стыгыр даганы олох. Мөлтөгө хох. Көрөн кебен бу хунтар ычата Алексей Соколов болотон агай кылынан да тырлан кабылын туруга агай кылынан да болу беге албатта атып болу ден манна белети көрдүбүт. Кырык даганы үшүндүк кытажар онотон мастер дыгыр даганы тоққа бартыгар да мин дебит болу. Билген ити Соколов улахан жарга хоккаллага де. Билгенден ден бит бадак боз борда мадак ба. Ото түнү 3 аскайнан келим. Онан билин ити сибеhe эттах бора аспатах ол кадак кисерин көрөп булла деди. Артем Дьяконов дебутор хегенете. Эниңти бәм баратын бәһә бу Артем Дьяконов гытта кешепиппер. Эниңти колсов вайым дебите. Онтон Артем билин сахалга дер. Бәбин дөйлан таста кепсе. Этин сиинесе жөдүк туталык булла де. Айсен Якутский Балаянг Батуев дебу турар хаттары бәһә кимеха магина тауны ден. Манна санаудым онта кеһә җәбәт темен дән көбидем ул. Балаянг бу. Тока кровавый спортка эме манны кудук тәбәтигәр илинилә таккан кисерен ханадар. Булырга хака бадыр күрдүк. Аннуга Айсен Батуев көрәм бин быгы таһа җаманы булбут. Киденче она сыллахы тәкәләм манна әлбәхәне соһотон турар. Она сахыгар. Анныга. Анны хата хабилин вакытын киясе. Анны билин алох. Лерон Николай Обоев. Күттен көне белән һәр Николай Обоев бәһә мастер дыгыр. Алтыс болла тутумер киргәр. Онотон үстөгүл үскәмә кохана Түркстанна бүген бәм көрнәрем дир Николай. Шүрүбер эреневин бәбәр таспар эреневин онотта капсага кеме олуг җөй болым ден. Капсан турда. Сүйрүгә алох жостка киси булары булу. Бары даганы чүдүк сүрәләр. Анны. Николай Обоев дебутор регини дир. Шу батык дебу бегер шода бут бу дигин терячиләре оңор буттар графика янны туттаннар аңа үйе бар болан дере көрәм Вячеслав Дьяконов коло хәлбәк йыгачар бәһәңитә Вячеслав Дьяконов гөдәчләр албага анны албак дәки шураны уларда Вячеслав бәһә хады да олох тог барынан кисән онотон Николай Матанановты кисите бастыгы көрәктә бит хамай дәтен ана капсыда булды. Ике тенче онага сыллаха дигәнгә мен бастыгын гыттар бар жарытнар кемедигәр Артемның тәңгә жарытна чыбыт аны Дьяконов слава келен җыргы көрәчү хөҗҗәһәтче аны әдәр тәгә тәвиллади. Билеген бу хәтта курдугулатан этен синин тутан диген төһөлгә дияр халтан хал келен үттенә торыр. Ото Вячеслав Дьяконов кичек фаворит дилләре тахарамын гыттан Артем Варский кисе Алексей Варский кисе бобудын кенеттен дебу Алох Вячеслав Дьяконов фавориттеннер әдәлләрдә. Онотон Николай Матананов кыҗыгыз бары Николай Матананов татта талы чата бәтәттен олус дегеттер ки ошу санда ятка ошу санда үнкү ятка үнкү Кине ятка кине анны бардыгар бар бында бардыгар дегеттер Алох чалкай чат онна хеге инитерде билен Николай Матананов графикага көрөбүт дебу быгытын тахатын кеннеттен ойготтан бардыттан
Николай Матананов дебиркен баттаган ота жууда же. Дин лох баттаган гасына кыртабыт. Оны Артем Варданян үс көрүнтү бүгүнөн да чемпионнан яр бүгүн онун үс түгүллө көрүнкөмүс призера. Быйыл 13 түгүлүн кытта хаджар нам хереттен одуттан аңселиттен келенде капсыгар Артем Варданяны бәяти караңыты көрөгөт. Бу олоттон бүгүн онюларгар бир хамел батта. Араха ойбан бөлөсө кенеттен батта кыттыбыт Артем Варданян болду. Артем Варданян болду. Аллах хами албакта кыттыбыт. Этерге жере дигин кыттылах оттаргар барларгар убай курдуктулады. Оннуга. Бары Артему көрөннөр дигин галлахтарады. Айсен Батуев это Айсен Батуев. Это же кумирим Артем Варданян. Ота баха Артем Дяганов кебай ола кумирим Петр Старосын девита. Петр Старосын. Баха мына Петр Старосын гытта бихеме кепсайппит комментатор даспыта галан. Он тойдан кепсайга калдым Петр Старосын. Онда ити гиттик доготтор билген отто бихеге тутатына оксага киреппит. Оксага көрүнгө бир хамай